السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aujourd'hui, on va faire un petit exercice de béton armé concernant le calcul de descente des charges sur les poteaux. Mais avant de commencer l'exercice, je vais expliquer c'est quoi le principe de ce calcul. Alors, la descente de charge est le principe de distribution de transfert des charges dans une structure, dont l'objectif étant de connaître la répartition et le cheminement des dites charges sur l'ensemble des éléments porteurs de la structure. Toute structure étant soumise à des charges gravitationnelles, le cheminement des efforts s'effectue du niveau le plus haut, la toiture, vers le niveau le plus bas, des fondations. La structure composée de tous les éléments porteurs est appelée système porteur. Elle correspond au squelette du bâtiment. Le reste constitue l'enveloppe du bâtiment et il existe quatre familles d'éléments porteurs: les porteurs horizontaux, verticaux, les charpentes et les fondations. La descente de charge consiste à s'assurer du bon cheminement des charges dans notre structure porteuse du haut vers le bas. On détermine les charges qui s'appliquent sur chaque élément de la structure. Cela nous permet de les dimensionner jusqu'au sol, qui est l'élément porteur de notre structure. Alors, على بركة الله, on va faire l'exercice de descente des charges sur les poteaux. Donc voilà l'exercice. Le poteau P3 fait partie de l'ossature porteuse du plancher d'un bâtiment. Voir plan de coffrage ci-joint. Charge permanente. Plancher dalle pleine de 20 cm d'épaisseur, 25 kN par mètre cube. C'est le poids volumique du béton armé. Revêtement du sol, 900 newtons par mètre carré. Mur d'acrotère en béton armé de 10 cm d'épaisseur et de 1,20 m de hauteur. Longueur libre, 4 mètres. Charge variable, charge d'exploitation, 1,5 kN par mètre carré. Donc la question, c'est déterminer les charges qui sollicitent le poteau P3 et calculer l'effort normal à l'état limite ultime et service. Donc نبداو l'exercice ديالنا. Donc ها هو ال poteau 3. Donc هاد ال poteau 3 شنو هاز لينا؟ هاز لينا هاد la poutre هادي، وهاز لينا النص من هاد la poutre، وهاز لينا تاني النص من هاد la dalle اللي هنايا، وهاز لينا النص من هاد la dalle. Donc راه درت ال schéma بقلم الرصاص باش يبان ليا. وهاز لينا ال revêtement اللي كاين فوق la dalle. Donc السؤال الاول غنديرو les charges permanentes. Donc اول حاجه غنحسبوها قبل ما نبداو نحسبو داكشي اللي فوق ال poteau، غنحسبو le poids ديال ال poteau. Le poids propre du poteau هو الاول، حيت هاد ال poteau قبل ما يهز لينا les poutres ويهز la dalle و ال revêtement هاز راسو. Donc خاصنا نحسبو le poids ديالو. Donc voilà le poids propre du poteau، 25,000. Donc منين جاتنا هاد 25,000؟ في l'exercice عطاونا le poids volumique ديال béton armé 25 kilonewtons par mètre cube. Donc ملي غنحولوها لنيوتن غتعطينا 25,000. وهاد 0.20 fois 0.20، هادي la section ديال ال poteau. الا رجعنا لل plan، voilà، ها هو ال poteau ديالنا، la section ديالو هي 20 fois 20. Donc حولتها للمتر عطاتني 0.20 fois 0.20 fois 4. هاد 4 منين جاتنا؟ هادي la longueur libre ديال ال poteau. Voilà، عطاوها لينا في l'exercice، L0 كتساوي 4 mètres. Donc من بعد ما حسبت هادي عطاتني 4000 نيوتن. دابا ندوزو ل poids des poutres. Donc عندنا 25,000. Donc toujours, c'est le poids volumique ديال ال béton armé بال newton fois 0.20 في 0.50. هادي هي la section ديال les poutres. Voilà, poutre 20 fois 50، حولتها ل mètre، fois 5.1. هادي منين جاتنا؟ هادي la longueur ديال la poutre. Donc كيف ما كتشوفوا معايا هنا la cotation، donc غنحسبوا غير هاد la partie هادي ديال la poutre وهادي. Donc من هنا لهنا عندنا هاد ال poteau هاز النص ديال هاد la poutre. Donc. عندنا la longueur ديال هاد la poutre كاملة هي 6. 6 مقسومة على 2 كتساوي 3، donc هنا عندنا 3. نزيدو عليها هاد 2 هادي، voilà la cotation، يعني من هنا لهنا 2، وعندنا عاوتاني من هنا لهنا 10، donc 3 متر زائد 2 متر كتساوي 5، زائد 0.10 كتساوي 5.10. Voilà، هي اللي درت هنايا، 5.1 ولا 5.10 بحال بحال. Donc ملي حسبت هادي عطاتني 12,750 newtons. Donc دابا ندوزو لل poids ديال la dalle. Donc كيف كتشوفوا معايا هنا في l'exercice، ال poteau هاز لينا هاد la partie هادي من la dalle، donc نحسبوا la longueur ديالها، la largeur، ونضربو في l'épaisseur. Donc la longueur ديالها عندنا النص ديال 6 هي 3، 3 زائد 20 هي 3.20، 3.20 زائد 2 هي 5.20، 5.20 زائد 10 هي 5.30. Donc voilà le poids volumique ديال béton armé fois la longueur ديال la dalle اللي هي 5.30. ندوزو دابا la largeur. Donc عندنا هنايا ما غندخلوش la poutre، donc غنحسبو من هنا لهنا ونزيدو من هنا لهنا. Donc عندنا هنا النص ديال 83 وهنا النص ديال 83، ملي غنجمعوهم غيعطيونا 3.80. Donc voilà، هي اللي درت هنا، fois l'épaisseur ديال la dalle. Donc voilà، plancher dalle plein de 20 cm، donc l'épaisseur هي 0.20 متر. Donc ملي غنحسبوها غنلقاو 100,700 newtons. Donc دابا ندوزو le poids de revêtement. Donc عندنا في l'exercice le poids volumique ديال revêtement du sol 900 newtons par mètre carré. Donc voilà، ها هي 900 fois la longueur ديال la dalle. Donc غنحسبو غير من هنا حتى لهنا، ال revêtement ديالنا ما كاينش تحت le mur، donc من هنا لهنا عندنا 3 متر، زائد 20 هي 23، زائد 2 هي 25. Voilà، هي اللي درت هنايا، fois 4. منين جاتنا 4؟ عندنا من هنا لهنا زائد من هنا لهنا 3.80، وغنزيدو هاد 0.20 غتعطينا 4، حيت ال revêtement غيكون فوق les poutres. Donc 900 في 5.20 في 4، ملي غنحسبوها غتعطينا 18,720 newtons. Après ندوزو ال poids ديال le mur. Donc voilà، le mur ديالنا هو هذا. Donc هاد le mur بال béton armé، donc عندنا 25,000 le poids volumique ديال ال béton armé fois la longueur ديالو، يعني من هنا لهنا. Donc عندنا من هنا لهنا زائد من هنا لهنا 3.80، ونزيدو 0.20 غتعطينا 4. Donc voilà، ها هي، fois l'épaisseur ديالو. Donc عندنا 10 سنتيمتر، نحولوها للمتر غتعطينا 0.1، fois la hauteur ديالو اللي عندنا في l'exercice هي 1.20. Donc ملي غنحسبو هادي غتعطينا 12,000 نيوتن. ندوزو باش نحسبو G اللي هي la charge permanente، وهاد G كنحسبوها انطلاقا من la somme ديال هاد les poids هادو اللي حسبنا. Donc G كتساوي 4000 اللي هي ال poids ديال ال poteau، زائد 12,750 اللي هي ال poids ديال ال poutre، plus 100,700 اللي هي ال poids ديال la dalle، زائد 18,720 اللي هي ال poids ديال ال revêtement، plus 12,000 اللي هي le poids ديال le mur، غتعطينا 148,170 نيوتن. ودابا ندوزو باش نحسبو les charges d'exploitation. Donc Q كتساوي 1500. منين جاتنا هاد 1500؟ Donc في l'exercice عطاونا charge d'exploitation 1.5 kilonewton par mètre carré، انا حولتها لنيوتن عطاتني 1500، fois 5.20 اللي هي la longueur ديال هاد la partie هادي. Donc عندنا 3 زائد 20 هي 23، زائد 2 هي 5.20. Donc هاد les charges d'exploitation ما يمكنش يكونوا لينا تحت le mur، donc ما غنزيدوش le mur، fois 4. Donc هاد 4 هي la largeur اللي هي. من هنا حتى لهنا. Donc كندخلو les poutres، 3.80 زائد 20 هي 4. Donc ملي غنحسبوها غتعطينا 31,200 نيوتن. ندوزو باش نحسبو les charges في l'état limite de service. Donc M ser كتساوي G plus Q. نعوضو G بالقيمة ديالها اللي هي 148,170 زائد Q اللي هي 31,200، كتساوي 179,370 نيوتن. نحولوها لميغا نيوتن، نضربو في 10 أس ناقص 6، غتعطينا 0.179 méga newton. Donc voilà، بهاد الطريقه كنحسبوا la descente des charges ديال les poteaux. Donc راها سهله بزاف، c'est très facile، ماشي شي حاجه اللي صعيبه، juste خاص يكون عندنا شويه مع l'établissement des métrés، كونوا عارفين les formules ديال les volumes، les formules ديال les surfaces et هادشي اللي كاين. Donc الى عجبكم الفيديو ما تنساوش j'aime، وبالنسبه للناس اللي مازال ما تابوناوش في la chaîne ديالي، مرحبا بهم يتابوناو، وشكرا وحظ موفق للجميع.